beliau itu selama berada di lokasi saya tidak pernah lihat kepalanya saya tidak pernah lihat kepalanya nah ini saya pada waktu itu mana ada waktu itu mengurus, mau mengurus pergi ke nah sudah sudah eh, lalu juga pada waktu itu akhirnya ada cerita almarhum pernah itu ketua di hey, sapi tapi ini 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 Waktu pirang bodek ini ini ah, dan ini apa nih daftar kita akhirnya betul kan di sini yang meninggal dia belum sempat keluar dari Jakarta turun pagi ini ke zoom di bawah langsung di sini langsung ke sini nah ini di situ ya di AKN itu pada waktu itu saya melihat tutup uang kayak dari mana datangnya uang itu? Satu di satu, sampai di saat pas sibuk memasukkan itu ke dalam kartu kardus ini kardus eh, eh, dipindahkan ke lokasi akhirnya pada waktu itu semua peserta yang berapa ribu banyak dikasih uang untuk pulang yang bersih itu sama-sama 10 juta oleh ini pimpinan pondok pesantren setiap hari selama itu selama mutamar itu berangus itu sebelah jadi laut-lautnya jadmin jadmin itu kan jam iya al al mutabarat nasional apa nasionalnya Mereka jatman, kalau jatman ini lintas organisasi. Kalau jatman itu khusus NU, NO, jatman. Sekarang untuk periode 2025, 2030, saya termasuk salah satu daripada pengurus PB jatman, termasuk di pengurus nasional, kemudian termasuk juga di provinsi. Kalau dulu Jakmin, Jakmin saya termasuk Rakyat Suriah Jadmi hasil utama 15. Baik. Jadi pada waktu itulah di uh, hasil apa hasil uh, Basul Masail Jatmi mengharamkan para mursyid mengajarkan tarekat kepada orang yang belum bisa syariat. Wajib dulu syariatnya diselesaikan, bila perlu sambil-sambil supaya dia tahu caranya istrinya, caranya wudhu, caranya mengangkat hadas besar, hadas head, hadas nipas bagi perempuan itu harus tuntaskan supaya nanti apa jangan sampai salah kaprah bahwa tanpa syariat kita bisa sampai kepada hakikat hmm. tanpa tarekat jangan satu terjadi semacam itu dan satu semacam itu kemarin saya beli kitab di Sapa Kira sebenarnya saya beli kitab satu kecil sebenarnya kan? itu kitab bidaya tapi saya lihat di situ ada sebuah kitab yang namanya Ainul Hakikat kitab Ainul Hakikat ini ditulis oleh seorang ulama oke mazhab maliki yang namanya Husain al-Maliki saya al malik ya, yang menulis kitab ailul HTK ini, lalu disyaratkan oleh salah seorang uh, ulama Jawa. Ternyata, dia ingin dengan kitab ailul HTK ini meluruskan cara-cara pembaikan, cara-cara tautinu zikri yang yang sudah diselewengkan oleh para mursyid-mursyid yang tidak bertanggung jawab. Caranya apa? Talqin akan para jamaah baru. Di dalam Ainul Hakikat ini ada di sana sampai diceritakan dirinya oleh beliau namanya Harjo yang yang itu seorang yai dari Jawa dari Harjo sampai ceritakan saya ditalkin zikir la ilaha illallah tahun katanya empat tahun baru ditalkin la ilaha Nah barulah Barulah lapas Allah Barulah huwa Sampai barulah hayu Kemudian kayu Kemudian jalan tahan Nah ini Kayu harga ini Selama 4 tahun Bahkan sampai 6 tahun Barulah dia baru Mulai untuk menjalani Tarekatnya Agar jangan sampai Nanti yang tarikat ini meninggalkan syariat puasanya sudah kolektif tapi karena dirinya sudah musuh kepada Allah Ta'ala ini adalah merupakan salah satu daripada apa nanti kita lihat dalam kitab ini ya ini terlalu banyak ngomong kita jadi ini ya sebenarnya kita ingin khatamkan jilid pertama ini di bulan Ramadhan lagi tiga halaman ini tapi terlalu banyak ngomong ya Allah kita lihat nanti apa yang dimaksud ya, dengan ya, takut berasa. terhadap hukum Allah itu. oleh yang musuh di pura Hongkong utara, eh, apa Oleh kemudian uh, uh, daripada wala binaa summa ahada kuli nam tasibu ilad dini. Kemudian bersama ini semuanya nam tasibu ilad dini kita coba membandingkan kepada ajaran agama wa kamal al-ma'rifati dan kita coba menyerukan ma'rifat yang sempurna wal dan yakin wa tuhudi fi bihari awliyaillah dan masuk pada lautan para kekasih Allah al-mutafin ya takwa-takwa ma'amna'ahadana berserta bahwa salah seorang di antara kita Lau yukhuyira Lau khuyira Kalau dipilih Baina hululil hil Awil baka'i fi dunia Antara terbukanya waktu Atau kekalnya di dunia Mu'allakan ke asfari air Hal kadang tergantung Di lopak mata Lakhtarul baka'a fiha Niscaya mereka itu memilih abadi di dunia <todid language> Memilih abadi di dunia Kau ini kenapa dia pilih dunia? Allah haji hal apa sekadar semacam itu? Maaf kau ini beserta keadaannya layu hadir tenak sahup beto ya Yaitu dia tidak bisa akan menceritakan dirinya pada sebuah perkataan. Bisa dia dengan tambahan kapan dunianya. Walau an maksiat tidak juga bisa terhindar daripada maksiat. Binti kau dengan dalam perpindahan di kuluhah dan ini semuanya akhlakun Yahudiyatun. yaitu akhlak Yahudi. La taliku biman yantasibu ila hadhil millah al-Muhammadiyah. Tidaklah pantas tidak cocok dengan orang yang dibangsakan kepada agama pada yang agama Muhammad ini. Berpimpan Allahumma Allah berfirman Allah yang maha perkasa dan maha agung. Mukbiran an hal Yahudi. Hal menceritakan tentang kelakuan orang Yahudi. Wa kasyifan li asrarihim karena hal keadaan membuka rahasia-rahasia -ra mereka wahatikan di astariyah dan merobek akan tirai-tirai mereka apa kata firman Allah itu? wala tajidannahum ahrasan nasi ala ala hayati wala tajidannahum dan demi sungguhnya kau akan menjumpai mereka ahrasan nasi manusia yang paling loba ala hayati atas kehidupan ini Wabilladina asraku dan lebih lupa daripada orang-orang syirik. Ya wadu ahaduhu ingin salah seorang daripada mereka lau yu ammaru alfasanatin kalau diberikan umur seribu tahun itu keinginan mereka wama huwa bimuzahzihi dan tiadalah umurnya yang seribuan tahun itu bimuzahzihi dapat membentengi dia minal azab daripada azab Ayu Ammarah mau diberikan umur Wallahu masyirun bima ya'malu Allah maha tahu Allah maha melihat Bima ya'malun Dengan apa yang mereka Lakukan Allah maha tahu, artinya apa? Itu orang-orang Yahudi ini Ingin umur panjang untuk apa? Bukan untuk zikir Umur panjang bukan untuk rajin beribadah Umur panjang bukan untuk mendekatkan diri sampai kepada Allah dengan suatu keyakinan, mungkin pada umur 20 tahun belum musul coba tambah ya Allah lagi 20 tahun umur 40 tahun belum musul, tambah ya Allah menjadi 60 tahun, 60 tahun belum musul ya Allah, tambah lagi 60 tahun jadi 80 tahun 80 tahun juga belum musul nah kalau begitu, nggak apa-apa nah ini enggak belum kaya ya Allah, belum punya dunia seperti yang lain Jangan matikan saya. Saya ingin punya itu dan ini. Baru matikan saya dalam keadaan kenyang makan dan ha apa puas minum. Bila perlu, di saat saya berada di kendaraan yang mobil mewah. Bila perlu, di pila yang megah. Bila perlu, di kapal persiaran milik pribadi. Itu yang diinginkan oleh Yahudi ini. Itu yang diinginkan. Tidak akan bisa membuat mereka itu terlepas daripada apa? Daripada dunia. Tidak terlepas daripada apa? Kan? penyesalan mereka mereka dari para dosa. Kalau lam yang halatilu an mahabbatil bakhoi, maka kalau tidak dilarang al orang yang berakal itu an mahabbatil bakhoi daripada mencintai keabadian ya dinda pada negeri ini. Wayak murobi itari dari koror dan ia diperintah untuk mengutamakan akan negeri yang abadi illa kalau tidak begitu susab sihuhu bil yahudi maka hal itu akan dilupakan dia dengan orang yahudi anna qilina lil uhudi al mutahawinin yaitu orang-orang yang mentang perjanjian dan yang menghinakan di amri al maqbul dan perintah perintah orang yang disembah yaitu Allah lakana dalika ablaghana ini saya adalah yang demikian itu ablaghana yaitu paling keras larangan Wa umra qadlan amma warada Dan diperintah adalah lebih utama daripada apa yang telah datang Fidalika bin mawa'idwa daripada Rilisan perintah Wa zawajiro dan larangan-larangan Na'atallahu an'kulubina Hijab al-gaflati Ini doa Nazza Allah mudah-mudahan mencabut oleh Allah An'kulubina daripada hati kita Hijab al-gaflati Hijab dinding kaplah Wal-gururi dan jadi cikwa wahamana al musyabati kulli mazlumi dan ya memelihara kita daripada menyerupai semua orang-orang zalim wa kafirin dan orang kafir wa habbaba ilaina liqa'ih dan mudah-mudahan Allah habbaba ilaina membuat kita cinta liqa'ih bertemu dengan dia artinya membuat kita ingin untuk senantiasa bertemu dengan dia makanya dalam doa yang kita diajarkan misalnya Allahumma gini hayat aswada hayat ulama wa mitni mata syuhada wa syurni yawma kiamati ma'am wal ulama wal awliya wal kini ma'ata liqa al ahibba liqa al ahibba yaitu pertemuan orang-orang yang saling mencintai maka dalam doa ini kita lihat aja supaya apa? Supaya kita diberikan cinta bertemu dengan Allah. Warazakana, marazaka dan mudah-mudahan dia di mudah bulan Ramadan. Mudah-mudahan yang berikan kepada kita apa yang yang telah berikan kepada para para wali ini. Wasfia au dan para kasihnya. Wahimba au dan para yang dicintainya. Bimbang nah, ini wa Dengan pemberiannya dan kemuliaannya. Nah makna daripada hikmah yang itu yang mengatakan lau asrakalaka nurul yakini nara'aital akhirata akrawa ilaika min anna dirajuli ilaiha wala ara'aita maha dunia kan zaharat kasbatul kaspatul fanati alaiha nah sekarang kita akan masuk kepada ma hajabaka alillahi tidaklah mendinding akan engkau dari Allah